is John Foley. So I can say that I've had a wonderful 3 days here. You are all very privileged indeed. You are privileged to have such management and crew of very high integrity and honesty. So thank you very much. I've enjoyed myself immensely. Terima kasih banyak. Saya menikmati 3 hari di sini. Terima kasih. Je trouve le bootcamp comme une université extraordinaire qui n'a pas d'égal. Alors ce que j'ai appris en quelques jours est verser des larmes pour demander pardon à ceux-là à qui j'ai fait du mal. À commencer par mon épouse ici. J'ai eu le courage de verser des larmes et de lui demander pardon. Ce bootcamp a été un facteur déclencheur. Alors je quitte ici avec le cœur léger. Une fois encore, merci vraiment pour ce bootcamp et que Dieu vous bénisse. Pour conclure, je dirais qu'on avait deux objectifs en venant à ce bootcamp. Le premier, il vient de l'expliquer, c'est ce qu'il a expliqué en premier lieu, le matin. Et le deuxième, pouvoir construire son rêve. Merci à vous, à tous les participants qui nous ont soutenus. Nama saya, nama lengkap Ildefonso Pereira Soares, biasa dipanggil Alphonse. Sekarang sedang bekerja di Kementerian Dalam Negeri. Ternyata selama ini yang saya merasa bahwa saya selalu benar. Di hadapan yang pertama sang istri, orangnya luar biasa, hebat sekali. Ternyata tadi baru saya merasakan bahwa luar biasanya istri saya. Ternyata selama ini kebaikan, segala kebaikan yang sudah dianugerahkan dia kepada dia untuk aplikasinya kepada saya dan segenap keluarga baik dari saya dan keluarganya dia, selama ini hanya diselimuti oleh kabut-kabut yang tidak berarti. Sekarang baru sudah bersih dan cerah sekali. Saya memandang seorang istri artinya luar biasa kepada saya. I saw some really valuable things from this bootcamp. So I came with lots of arrogance. End of the day, I learned how to be humble. We learned how to trust people, how to make your commitment. Thank you for your listening. Thank you. Terima kasih. Dan selama 3 hari training, saya semakin dekat dengan orang tua saya. Dan saya ingin berubah menjadi yang lebih baik. Saya pikirnya ke sini bisa berubah anak saya. Tapi wow, yang harus berubah yang saya. Saya berjanji tidak akan pernah membentak anak saya lagi.